L'éléphanteau et le chapeau magique. Il était une fois dans une vaste savane baignée de soleil, un petit éléphanteau nommé Bobo. Bobo était curieux de tout, toujours prêt à découvrir de nouveaux secrets, cachés parmi les hautes herbes dorées et les acacias majestueux. Ce matin-là, alors que l'air était encore frais et que les oiseaux chantaient doucement, Bobo s'aventura un peu plus loin que d'habitude, guidé par un étrange éclat qui brillait au loin. Au centre d'une clairière, posé sur une grande pierre plate, reposait un vieux chapeau usé, tout noir avec un ruban violet, un peu décoloré. Intrigué, Bobo s'approcha en balançant ses grandes oreilles. « Oh, qu'est-ce que c'est que ça ?» murmura-t-il en posant délicatement sa trompe sur le bord du chapeau. « Essaie-le, essaie-le !» sembla lui souffler le vent en caressant les feuilles autour. Sans vraiment savoir pourquoi, Bobo souleva le chapeau et le posa sur sa tête. Aussitôt, le chapeau s'illumina d'une douce lumière bleutée qui dansait comme des étoiles au crépuscule. Une voix douce, presque un murmure, s'éleva alors. « Fais un vœu, petit cœur !» Bobo écarquilla les yeux, surpris mais émerveillé. « Un vœu? Pour de vrai ?» demanda-t-il en regardant autour, cherchant qui parlait. « Oui, c'est le chapeau magique », répondit la voix chaleureuse. « Mais il exauce seulement les vœux faits avec bonté et amour. » Le petit éléphanteau réfléchit un instant. Il aurait pu souhaiter devenir le plus grand éléphant ou courir plus vite que le vent. Mais non, ce n'était pas ça qu'il voulait. Il pensa à ses amis de la savane, aux singes qui avaient faim, à la girafe qui cherchait de l'eau, aux oiseaux qui avaient perdu leur nid dans la tempête. « Je souhaite pouvoir aider tous mes amis animaux », déclara Bobo avec un grand sourire, le cœur rempli de douceur. « C'est un vœu noble, » murmura la voix. « Le chapeau t'aidera, mais souviens-toi, la magie vient du cœur. » Bobo sentit alors une chaleur douce envahir tout son corps, comme un câlin du soleil. Il se mit à gambader, tout excité vers la savane, prêt à découvrir ce que ce chapeau magique pouvait vraiment faire. Alors qu'il s'éloignait, il cria joyeusement « Merci, chapeau magique! Ensemble, nous allons faire de grandes choses !» Et la clairière, baignée dans la lumière douce du matin, semblait promettre de belles aventures. Le soleil était haut dans le ciel lorsque Bobo, l'éléphanteau au chapeau magique, s'aventura dans la savane, le cœur battant d'excitation. Il avait promis d'aider ses amis, et il sentait que la magie du chapeau l'accompagnerait à chaque pas. Sa première rencontre fut avec Mimi, la petite singe malicieuse, perchée sur une branche d'acacia. Mimi avait l'air triste et affamée, car les fruits étaient rares cette saison. « Bonjour Mimi, que se passe-t-il » demanda Bobo en s'approchant doucement. « Oh Bobo, je n'ai presque rien à manger, et mes amis ont faim aussi » répondit Mimi en baissant la tête. « Je voudrais tant partager des fruits avec eux. » Bobo posa une patte sur le sol et ferma les yeux, concentré. Chapeau magique fait pousser des arbres fruitiers dans cette clairière pour que Mimi et tous ses amis singes puissent manger à leur faim. Une lumière douce sortit du chapeau, enveloppant la clairière, et soudain, de petites pousses apparurent partout. Rapidement, elles grandirent en arbres chargés de fruits colorés, juteux et délicieux. Mimi sauta de joie. « Oh, merci Bobo, tu es un vrai héros !» Bobo sourit et continua son chemin, le chapeau brillant légèrement. Plus loin, il aperçut Gigi la girafe, penchée vers un point sec du sol,
regardant tristement une terre craquelée. « Gigi, pourquoi es-tu si triste ?» demanda Bobo. « L'eau s'est tarie, Bobo. Mes amis et moi avons soif. Le point d'eau est presque vide, » expliqua Gigi d'une voix douce. Bobo posa ses grandes oreilles en arrière et pensa très fort. Chapeau magique, crée une source d'eau fraîche ici, pour que Gigi et tous les animaux puissent boire et se rafraîchir. Une lumière argentée jaillit du chapeau et le sol s'ouvrit doucement. Une source claire et fraîche jaillit, remplissant un petit bassin étincelant. Les animaux accoururent, buvant avec bonheur. Gigi leva la tête vers Bobo en souriant. « Merci, mon ami, tu as sauvé la savane aujourd'hui. » Poussé par son envie d'aider, Bobo continua jusqu'à la forêt d'acacia, où les petits oiseaux piaillaient désespérés. « Que se passe-t-il, les amis ?» demanda-t-il en s'accroupissant près des buissons. « La tempête a détruit nos nids, » répondit un oiseau aux plumes colorées. « Nous n'avons plus d'endroit sûr pour nos œufs. » Bobo posa le chapeau sur le sol, ferma les yeux et murmura. « Chapeau magique, aide ces oiseaux à retrouver un abri. Que des feuilles dorées tombent du ciel et construisent pour eux des nids solides et beaux. » Une pluie légère et scintillante tomba, couvrant les branches de feuilles dorées qui s'assemblèrent en magnifiques nids. Les oiseaux chantèrent de joie, virevoltant autour de Bobo. « Tu es merveilleux, Bobo !» s'exclama un oiseau en dansant dans les airs. Bobo rougit sous son chapeau et répondit avec un sourire. « Je ne suis qu'un petit éléphanteau, mais avec ce chapeau, nous pouvons tous faire du bien ensemble. » Ce jour-là, le chapeau brilla plus fort que jamais, illuminant la savane d'une lumière douce et chaleureuse. Bobo comprit alors que la vraie magie ne venait pas seulement du chapeau, mais de la volonté d'aider et d'aimer. Le soir venu, alors que le ciel s'embrasait de couleurs orangées, Bobo rentra chez lui, le cœur léger et plein d'espoir. « Merci, chapeau magique, pour ce merveilleux cadeau, » murmura-t-il en posant délicatement le chapeau sur une pierre, prêt à rêver aux prochaines aventures. Les jours passaient et Bobo continuait à parcourir la savane, aidant ses amis grâce au chapeau magique. Chaque vœu qu'il faisait apportait joie et lumière autour de lui, et le chapeau brillait de plus en plus intensément. Mais un matin, alors que le soleil se levait doucement, Bobo se sentit différent. Il était fatigué. Fatigué de courir partout, fatigué d'aider tout le monde, fatigué de penser aux autres avant lui-même. Assis sous un grand baobab, Bobo souffla profondément. « Pourquoi est-ce que je dois toujours faire passer les autres avant moi ?» murmura-t-il, l'air un peu triste. « Moi aussi, je voudrais être spécial, fort et impressionner tout le monde. » Le chapeau magique, posé sur sa tête, était calme, mais il semblait tous écouter. Bobo, sans vraiment réfléchir, dit à voix haute. « Chapeau magique, je veux être le plus fort et le plus grand de toute la savane. » Une lueur grisâtre enveloppa alors le chapeau, qui perdit peu à peu son éclat habituel. Surpris, Bobo se regarda dans l'eau claire d'une mare voisine. Il était devenu plus grand, ses jambes plus longues, ses muscles plus puissants. « Waouh !» s'exclama-t-il, impressionné par sa nouvelle taille. Mais presque aussitôt, il entendit des murmures dans la savane. « Regarde, c'est Bobo, il change !» chuchota un singe en grimpant à toute vitesse dans un arbre. « Il n'est plus comme avant, il est devenu fier et distant », dit une girafe en baissant la tête. Bobo sentit un froid lui traverser le cœur.
Ses amis ne l'approchèrent plus. Ils s'éloignaient doucement. Il tenta d'appeler Mimi la singe, mais elle ne répondit pas. « Mimi » appela-t-il, mais seule une brise légère caressa ses oreilles. Ce soir-là, sous un ciel étoilé, Bobo s'assit seul près du vieux baobab. Il enleva doucement le chapeau, qui était maintenant terne et sans vie. « Pourquoi la magie s'en va-t-elle quand je pense à moi ?» murmura-t-il, la voix brisée. « J'ai fait un vœu égoïste, et maintenant, je suis seul. » Un bruissement de feuilles attira son attention. C'était Lila, la petite gazelle, venue timidement le rejoindre. « Bobo, tu es toujours notre ami, » dit-elle doucement. « Mais nous ne comprenons pas pourquoi tu as changé. » Bobo baissa la tête, honteux. « Je suis désolée, Lila. J'ai pensé à moi pour une fois. Mais je comprends maintenant que la vraie magie, ce n'est pas d'être le plus fort ou le plus grand. C'est d'aider et d'aimer les autres. » Lila sourit et posa sa tête contre la patte de Bobo. « Tu peux toujours te racheter et nous serons là pour toi. » Bobo sentit alors un poids s'envoler de son cœur. Il remit doucement le chapeau sur sa tête, espérant que la magie pourrait revenir s'il faisait le bon vœu. « Chapeau magique, » dit-il d'une voix claire, « aide-moi à comprendre la vraie magie. Je veux que tous les animaux de la savane soient heureux ensemble. » Un éclat lumineux éclata alors, plus fort que jamais, et le chapeau retrouva ses couleurs vives. Bobo sentit une chaleur douce l'envelopper, tandis que ses amis revenaient vers lui, souriants et accueillants. Ce soir-là, entouré de tous ses amis, Bobo comprit que la vraie force venait du cœur. Le lendemain matin, la savane s'éveilla sous une lumière douce et dorée. Les oiseaux chantaient doucement, comme s'ils savaient qu'un nouveau départ avait commencé. Bobo, le petit éléphanteau, se leva tôt. Il tenait fermement le chapeau magique entre ses pattes, encore ébloui par l'éclat qu'il avait retrouvé la veille. Il s'avança vers le centre de la clairière, là où tous les animaux avaient l'habitude de se rassembler. Ce matin-là, ils étaient déjà là, curieux et silencieux, leurs regards posés sur Bobo. « Mes amis, » dit Bobo d'une voix calme, « je suis venu pour vous dire quelque chose d'important. » Il prit une grande inspiration, puis poursuivit. « J'ai compris que la magie ne vient pas du chapeau, mais de nous, quand on pense aux autres. » Les animaux se regardèrent, touchés par ces paroles. Mimi la singe descendit doucement d'un arbre, suivie par Lila la gazelle et Gigi la girafe. « Et tu sais quoi ?» ajouta Bobo en souriant. « J'ai encore un vœu à faire. Un dernier, mais le plus important de tous. » Il leva le chapeau au-dessus de sa tête et ferma les yeux. « Je souhaite que tous les animaux de la savane vivent heureux ensemble, en paix et en amitié. » À cet instant, le ciel sembla s'ouvrir doucement. Une lumière blanche descendit doucement sur Bobo, puis enveloppa tous les animaux. Le chapeau s'éleva lentement dans les airs, brillant comme une étoile. Les animaux levèrent la tête, émerveillés. Le chapeau tourna sur lui-même, étincelant de 1000 couleurs, puis s'envola dans le ciel, laissant derrière lui une traînée dorée. Il monta, jusqu'à devenir une étoile filante scintillante dans le ciel du matin. Bobo, les yeux brillants, regarda le ciel. « Adieu, chapeau magique, merci. » Soudain, des rires éclatèrent dans la clairière. Les oiseaux se mirent à voler en rond, les singes à jouer dans les arbres. Les zèbres dansèrent entre les hautes herbes.
une joie nouvelle remplissait l'air. La savane semblait différente, plus belle, plus lumineuse. Mimi s'approcha de Bobo et lui dit « Tu n'as plus besoin du chapeau pour être magique, tu l'es déjà. » Gigi, la girafe, hocha la tête. « Tu es l'éléphanteau au grand cœur. » Bobo sourit timidement. Il n'était plus le plus grand, ni le plus fort, mais il n'avait jamais été aussi heureux. Il savait maintenant que la vraie magie venait de l'amour qu'on donne aux autres. Depuis ce jour, chaque soir, lorsque le ciel devenait rose, une étoile brillait plus fort que les autres. Les animaux disaient que c'était le chapeau magique, devenu étoile, qui veillait sur eux. Et dans toute la savane, on se souvenait de Bobo, l'éléphanteau qui avait compris la vraie magie. Tous vécurent heureux, unis, partageant sourires et entraide, sous le regard bienveillant d'une étoile qui n'avait jamais cessé d'aimer. Morale de l'histoire. La vraie magie ne vient pas de ce que l'on possède, mais de ce que l'on partage avec le cœur. Merci d'avoir écouté notre histoire. Pour nous soutenir et découvrir d'autres récits fascinants, visitez notre page Ko-fi. Chaque geste compte et nous aide à continuer à créer pour vous. Le lien est dans la description. N'oubliez pas d'abonner, petits amis. À bientôt!